Nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 18 Fevriye. Bonswar. Nou demar bilten avek bann gran tit. Ankour ozordi, Komisyon Antikoripsyon i dir en bon pe dokiman lo papye in pare pour donn bann avoka e akize dan sa ka disparisyon 50 000 dolar pour fasilit zot prepar zot defans parey zot ti pe demande. En bon zanmi Emmanuel Badibanga ki ti mor lotel Club Med lannen pase, i dir ki sa defen ti pou kit akize dan sa ka. Touzour ankour, bann avoka ladefans dan sa de ka, trafik plis ki 142 kilo drog e trafik imen, in demann permisyon Lakour Siprenm pour ki sa bann sarz kont sa trwa Seselwa i ganny met ansanm. Touzour dan nouvel, Ombudsman in eksprim konsern ki son lofis i a risk konman enn bann lenstitisyon ki kapab fermen si i annan demann ki lakantite lenstitisyon parey i redwir. 11yenm edisyon legzersis militer Cutlass i termin avek seremoni klotir ki'n fer kot baz gard lakot Perseverance. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Sa sis akize dan sa ka disparisyon 50 milyon dolar in repas ankour ozordi. Sa kat ki pe ganny detenir pou kontinyen remand ziska Vandredi prosen, le 25 Fevriye, kan tou le sis pou repas ankour. De dan sa bann akize, ou a rapel, i deza deor lo kosyon. Ziz Ronnie Govinden pou ekout sa ka disparisyon 50 milyon dolar le 25, e sa ansanm avek sa ka posesyon ilegal zarm e aminisyon. In aksepte demann lapolis pou ekout sa de ka menm zour pour rezon lozistik. Diskisyon ankour ozordi ti lo dokiman ki bann avoka ladefans e bann akize i bezwen pour prepar zot defans avan ki zot plede. Avoka Komisyon Antikoripsyon, Tony Juliette, ti dir ki in fini fer kopi lo papye tou bann dokiman ki ti'n deza donn ladefans dan laform elektronik lo pen drive. Ladefans ti'n demann kopi lo papye. E la i ti azoute ki napa nesesite pour donn zot en laptop, e Sef Ziz Govinden in dakor avek sa desizyon ACCS pour pa donn laptop. ACCS i dir ki annan plis dokiman ki'n fini pare lo papye pour donn zot, ki Ziz in donn lord ki Komisyon fodre i al delivre pour bann ki pe demande ki sa bann dokiman i ganny anmennen kot zot ete, pour fer sir ki zot drwa a en zizman zis pa ganny afekte. E avoka ACCS in dir ki ladefans pou kontinyelman ganny lezot dokiman de ki i pare. Dezyenm akize, Laura Valabhji, ki pe defann son lekor li menm pour le moman, ti dir ki i napa lespas pour li gard sa bann dokiman ki ACCS pe donn li. E la Sef Ziz Govinden ti donn lord ki i ganny lespas apropriye pour son bann dokiman. I ti osi enform Lakour ki i pa ankor kapab pas lo bann dokiman ki i ti'n gannyen lo pen drive akoz i ti napa laptop. E in kapab zwenn son msye Mukesh bomaten kot i ti pe ganny detenir pour prepar zot defans ansanm. Sa i en demann ki i ti fer dernyen fwa ki zot ti ankour de semenn pase. Avoka Leslie Benoîton, Maurice Solalanne e Leka Nair e avoka Sarah René in dir ki zot kliyan in pare pour plede le 4 Mars. Me Sef Ziz Govinden ti dir ki pour le moman napa okenn dat ki'n fikse pour bann akize plede. Lo son kote, avoka Msye Valabhji, France Monthé, li, ti repet demann ki i ti fer de semenn pase ki i annan en levanter tou bann keksoz ki'n tire kot rezidans Valabhji dan kad sa lanket. ACCS in konfirmen ki zot annan sa levanter. Lakour, ka sispekte mert Emmanuel Badibanga, sa Fransez ki ti ganny trouve mor dan son lasanm lotel Club Med lo zil Sainte Anne lannen pase, in kontinyen ekoute sa semenn. Emmanuel Badibanga ek Thomas Debatisse i de Franse ki ti vin Sesel le 21 Avril lannen pase. Debatisse konman en artis ki ti vin fer travay la kot lotel Club Med Sainte Anne, e Emmanuel Badibanga ti'n vin ek li konman son konpanyen. 7h45 diswar le 27 Avril, Debatisse i vwar Badibanga anpandan dan lasanmben ek en scarf otour son likou. Badibanga i pli tar ganny deklare mor e son konpanny i aprezan akize pour son mert. Pandan sa semenn dan sa ka, Lakour in kontinyen ekout temwannyaz eksper lenformasyon elektronik kot in donn bann detay lo kamera sirveyans e osi analiz ki'n fer lo telefonn defen dan sa ka. Sa in dire pour 3 zour. E pandan sa de lot zour, se bon zanmi defen dan sa ka, Emmanuel Badibanga, ki'n donn son temwannyaz kot i dir li i enn bann dernyen dimoun ki'n an kontak avek Emmanuel atraver son telefonn. Dan 125 kamera sirveyans ki annan kot lotel Club Med Sainte Anne, zimaz lo nef kamera ki trouve dan zanmerant lasanm sa koup, semen, restoran e bann lezot landrwa kot zot in kapab pase, in ganny prezante an kour. Prosekisyon ti'n montre zimaz Desbatis 7h18 aswar dan restoran. E zot ti pe dir ki preski 1 erdtan ki pa etabli kote Desbatis ti ete e ki in kapab komet sa mert. Me ler avoka ladefans in kestyonn sa ki ti pe ganny prezante, avoka Basil Hoareau ti kapab montre zimaz sorti lo menm kamera, levidans ki redwir lakantite letan ki ziska prezan pa ankor ganny etabli egzakteman kote son kliyan, Desbatis, ti ete. Avoka Hoareau in prezant avek lakour zimaz video ki montre son kliyan pe tir manze dan restoran 6h58 aswar, ki 20 minit avan ki prosekisyon li ti'n montre sa akize dan sa menm landrwa. E la lenformasyon ki'n sorti, se ki sa zofisye ki pe ansarz lanket pa ti'n enkli sa bann detay zimaz kamera pli boner pandan sa sware, le 27 Avril lannen pase, dat ki Manmzel Badibanga ti mor. Touzour an kour, sa eksper lo lenformasyon elektronik ki depi semenn pase pe donn detay kamera sirveyans kot lotel, ti osi donn plis lenformasyon lo kwa ki'n dekouver lo telefonn Emmanuel Badibanga. I annan rikord kout telefonn ki Badibanga ti'n fer. E dernyen call lo sa telefonn ti avek en zanmi an Frans atraver WhatsApp. E sa konversasyon telefonn ti ale pour en 30enn minit. An kour sa zanmi, en zonm 26 an sorti Lafrans, ti'n vin donn son temwannyaz. I dir ki Badibanga ti paret zwaye e tre kontan pour ariv Sesel ki ti enn son rev. Me i azoute ki ti annan sanzman dan son bann santiman pandan son bann dernyen zour avan son lanmor, kot in dir ki son zanmi ti'n dezapwente avek serten aksyon e reaksyon Desbatis e ti'n konmans ankoler. Kot la, i ti'n menm dir ki pe kit ek Desbatis. Sa temwen i dir ki Emmanuel ti'n devwal en sekre personnel avek Desbatis, me ki pa ti'n kontan lafason ki Desbatis ti'n reazir swivan sa, e ki Desbatis ti'n osi an kontak avek lezot fanm atraver Instagram. Apre en demi zournen ki sa zanmi ti'n donn levidans, avoka ladefans Basil Hoareau ti la kestyonn sa temwen, ki ti dir ki Badibanga ti anmoure avek Desbatis, kot la avoka Hoareau ti demande si Badibanga pa ti zalou ou dekonserte. Temwen ti dir ki i pa sir. Apre en pti pe plis ki 2 semenn ki levidans in ganny donnen an kour, Desbatis i ankor mentenir son linosans. Antretan, i reste en ventenn temwen pour lakour ekoute. I annan paran Desbatis ki'n arive sa semenn pour swiv sa ka, e osi en lot zanmi Badibanga. Tonton Badibanga li, i la depi konmansman sa ka. En lot ka an kour bomaten ti ka trafik en pe plis ki 142 kilo drog e trafik imen ki enplik trwa zonm Seselwa e 11 Iranyen. Lefet ki annan lezot dimoun enplike dan lezot ka ki ti'n osi vin an kour bomaten, ki ti ariv ansanm avek sa bann akize, nou pa pe montre zot figir. Lakour Siprenm in konsider demann bann avoka ladefans pour ki bann sarz kont Fabio Subramanian, Dario Subramanian e Gérard Bastienne pour trafik plis ki 142 kilogram drog ek trafik imen i ganny met ansanm. Swivan demann le de avoka, France Bonte avek Clifford Andre, dan sa ka trafik drog, Sef Ziz Govinden in prolonz rimann sa trwa Seselwa pour ankor 14 zour pour ki le de avoka i travay lo zot demann. Sa de ka ti pas devan Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, bomaten, kot bann akize, ki enkli sa trwa zonm Seselwa e 11 zonm Iranyen, ti ekspekte pled koupab ou non koupab. Me lefet ki'n annan sa demann pour met sa bann sarz ansanm, zot pa'n plede. E dan ka trafik imen, dan labsans bann akize Iranyen, kot lakour in ganny enformen ki enn parmi in teste pozitiv pour COVID-19, sa trwa akize Seselwa la osi zot pa'n kapab plede. Lakour in alor anvoy sa ka trafik imen osi pour le 4 Mars. Nou ava rapel ki ti annan senk zonm Seselwa dan sa ka, de in vin temwen prosekisyon. Ombudsman Nicole Tirant-Gérardy in eksprim konsern ki son lofis i a risk konman enn bann lenstitisyon ki kapab ganny fermen si i annan demann ki lakantite lenstitisyon parey i redwir. In fer sa deklarasyon dan rapor anyel ki sa lenstitisyon in fer sorti. Madanm Tirant Girardy i dir ki sa santiman i vin sirtou apre ki relevans biro Ombudsman ti ganny kestyonnen dan Lasanble Nasyonal lannen pase, e osi lefet ki annan lezot lenstitisyon ki fer preski menm travay ki son lofis i fer. Me i dir ki travay ki sa lenstitisyon i fer i ankor enportan pour sirvey travay ladministrasyon piblik. Mon'n vwar dan sa bann dernyen lannen, i annan plizyer lenstitisyon ki'n ganny kree, nouvo lenstitisyon ki'n ganny kree, ki annan menm manda. Lo plizyer pwen, i annan en manda ki kouver sa ki pour mwan i kouver. E si sa i leka, kestyon i poze, ki sakenn pou fer, ki mannyer nou pou travay ansanm. Si nou pa pe travay ansanm, ki mannyer nou pou fer pour fer sir ki sakenn i vreman fer sa ki pe ekspekte e kwa ki pe ganny ekspekte. Donk, evidaman, legzersis i al dan en sans kot i bezwen annan en diminisyon kantite lenstitisyon epi sot enn. E mon vwar sa ki pour mwan i vin pli pti, lenstitisyon Ombudsman i vin pli pti. E danze i ki lozik i a oule ki ou tir li. Nou koz lo size medya konman katriyenm lebra, me medya i pa vreman en lebra ki annan en travay direk dan gouvernman. I annan, i en soner alert, si ou le. Sa post Ombudsman, li, mon'n toultan dir i en pti pe en rol quality controller, konmsi ki veye ki kalite servis ki nou pe fer e ki met an gard, fodre aranz sa servis, fodre donn en meyer servis, fodre aranz sa servis. I pa en kestyon lo lalwa, i en kestyon lo ladministrasyon. E prensipalman, se sa travay, byen evidaman, parski ladministrasyon, en keksoz mal administre, i afekte osi drwa. Donk, lakonversasyon fodre fer apartir de la, e se en pti pe sa ki mon oule provoke par sa statement. E pour annan plis detay lo sa rapor Ombudsman dan nou progranm News Extra pli tar tanto. 11yenm edisyon legzersis militer ant plizyer pei ki organize par Lafors Africa Command, AFRICOM, e koordinen par Lafors Militer Ameriken in terminen. Lafen sa legzersis in marke atraver en seremoni klotir kot baz gard lakot bomaten. Legzersis Cutlass 2022 in konmans depi le 7 e in terminen ozordi. Sa legzersis i donn loportinite bann partisipan pour aprann e esanz leksperyans lo ki mannyer pour fer fas avek bann menas maritim ki egziste. Zot in osi aprann ki mannyer pour entersepte e fer lafouy lo bato ki pe fer aktivite ilegal lo lanmer, tel ki latak piratri, trafik imen, trafik drog e lezot ankor. Apard Sesel, Moris, Komor, Tanzania e Kenya in osi partisip dan sa legzersis. An tou, en swasantenn partisipan sorti dan lafors militer sa bann pei rezyonal in partisip dan legzersis Cutlass ki'n fer pandan 11 zour. Nou lekip ti'n ganny envite pour vwar en pe ki mannyer sa legzersis pe deroule. Parey zot war la, nou annan boarding team Komoryen ki pou mont abor. E nou, abor Etwal, nou ki bato ki pe zwe konman ilegal. An se moman la, nou annan, zot pe conduct en loperasyon narkotik kot sa tim Komoryen, li ki pou vin fer lafouy abor. Petet la ki arive la, si sa bann, i annan retalyasyon, ki sipoze arive la? I pou napa zis sa tim ki'n mont abor la, i annan en lot bato osi, vizilan, ki la dan zwe, ki pe kouver sa tim ki'n mont abor. Antretan, nou vwar avyon Dornier, avyon Sesel ki pe patrole par lao, zis kot sa legzersis pe ganny koordinen. Dornier in fer apepre en kat a senk letour, e osi annan avyon Morisyen, e osi i pe fer letour, i pe patrole zis par lao kot legzersis pe arive. Dan son ladres kot seremoni klotir sa legzersis Cutlass, Chargé d'affaires kot lanbasad Ameriken, Jude Deber, in dir Lanmerik i reste angaze pour ed lafors rezyonal defann e protez zot teritwar kont okenn aktivite ilegal. The global maritime domain benefits directly from this exercise. And another reason that Cutlass Express is important is because it embodies and reminds us of the intangible attributes required to assure maritime security. Those are vigilance, sacrifice, and partnership. Vigilance, because we know threats remain and it's necessary to train for these threats. Sacrifice, because our valued time, resources, and efforts are devoted to the exercise. And we all know that the outcome, maritime security, is important and worthy. And finally, partnership. This is the foundational aspect of this exercise. Through coordination and information sharing throughout the maritime domain, we foster regional security and stability. Thank you to all of our exercise participants for putting these vital attributes on display the last 2 weeks. And now, as we bring this exercise to a close, let me request one thing of everyone here. Please continue to develop the partnerships that began and were strengthened during this exercise. Between this year's Cutlass Express and the next, we know that illicit maritime actors will not sit idle. Therefore, take the lessons and friendships that we've made here and seek out new ways to cooperate across the region. Keep in touch with one another and continue the learning that was imparted during Cutlass Express. The more we foster our relationships on a continual basis, the stronger our partnerships will become. Lo son kote, Brigadye Michael Rosette in dir i vreman satisfe avek lafason ki sa legzersis 11 zour in deroule. Premyerman, mon ti a kontan felisit bann solda Lafors Defans Sesel pour sa nivo ki zot in arive. Zot in fer bokou lantrennman lokal, enternasyonal, bokou preparasyon in ganny fer pour sa legzersis, e la nou vwar. E san dout, mon annan konfyans ki okenn evantyalite ki arive lo lanmer, parey nou'n fer lannen pase, bann lannen avan, si i annan evantyalite ki arive, nou pou kapab deal avek. E parey ou'n vwar, nou pe travay avek lafors etranze osi, bann lafors rezyonal, pour ki zot osi zot ariv sa menm nivo ki nou kapab partisip ansanm dan okenn loperasyon. Apard sa, nou'n ganny bann enstrikter sorti Lanmerik, Kanada, UNODC, Langleter e avek Interpol. E vreman, nou vwar ki sa legzersis i pe ariv lo son pik, kot nou vwar kot tou bann partisipasyon rezyonal pe kapab travay ansanm pour en bi komen. E pandan son faz lo lanmer yer, zot in vwar ki tou le trwa bann boarding team ki'n fer bann boarding lo bann bato, zot nivo i tre o, e nou ekspekte ki zot kapab prezan travay ansanm, letan i annan bann aktivite ilegal pe pase, kot i annan bann keksoz transfrontalyer pe arive, nou bann boarding team i kapab travay ansanm pour anpese ki okenn aktivite ilegal i arive dan sa rezyon Losean Endyen. E apre ki legzersis in terminen, bann partisipan sorti Komor e lezot pei ti montre zot lapresyasyon atraver en pti sanson e ladans. Bann etidyan lekol primer Anse Boileau i aprezan annan en lot opsyon pour lir e partaz liv, la ki zot lekol in vin premye pour benefisye avek en proze ki apel The Little Book House. Sa proze i en linisyativ S4S Seychelles oubyen Sustainability for Seychelles. Sa proze lektir i ekspekte enstale dan tou bann lekol primer e segonder pei, bann lenstitisyon pos-segonder e osi dan bann kominote. Bann liv ki pe servi dan sa proze i bann donasyon e plis dimoun pe ganny ankouraze pour vin devan pour donn bann liv ki zot pa pe servi. En douzenn zanfan lekol primer Anse Boileau, depi nivo lakres ziska P6, ti bann premye pour al vwar sa nouvo latraksyon ki'n enstale kot zot lekol ozordi, zis akote larantre. Sa i The Little Book House, en pti lakaz ki'n fer an servan bann materyo ki'n resikle, enkli serten ki'n kolekte lo en sit konstriksyon, oubyen bann ki'n retire dan en vye fridge. Se manm Sustainability for Seychelles, Msye Eric Frank, ki'n konstri sa pti lakaz. Sa proze The Little Book House se linisyativ manm board S4S, Madanm Marie-Thérèse Purvis. Nou'n dekouver sa lide par en progranm lo BBC ki nou ti antann, kot sa bann pti lakaz i ganny fer dan diferan fason, i ganny met dan bann kominote pour ankouraz zanfan e adilt lir plis. Nou konnen de nos jours avek medya sosyal, etsetera, manrmay i tant pour pa tro tro tous liv, me nou byen kontan war pour dir zot vreman apresye. E sa bann liv nou'n ganny an donasyon par plizyer dimoun. Alor nou ti a kontan ki lezot dimoun osi i pran sa linisyativ e i donn nou, fer donasyon bann liv. Lide se ki zanfan i vin avek en liv, i met dan sa pti lakaz, i pran en lot, i al avek. Ok, i kapab asize lir la menm, i kapab anmenn kot li, i kapab menm garde, me i pa kapab selman pa retourn en lot liv. Se sa lide. En linisyativ ki direktris lekol, Madanm Sultan Jacqueline, in byen akeyir. Nou pou war en nouvo lanvironnman kot nou pou kapab lir e anmenn leksperyans pour nou bann zanfan. Pareyman pour bann etidyan ki ti byen eksite pour eksplor zot bann nouvo liv e lavantir ki zot rakonte. Nou devwar lir avan nou fini travay. Ou'n kontan sa zistwar? Wi, akoz i annan bann taporte ladan. Sunset Shimmers, Time to Shine. Mon kontan lir sa bann kalite liv ki la, akoz sa bann film ki zot fer, mon kontan gete. Prezan, i gou pour mwan lir dan plas get en film toultan. Kontan lir Angle? Wi. Sa liv, sa ki mon'n swazir apel Dog Diary. Epi, I like to read it because it's a very true and can happen to any type of a girl who's going in high school. And it's like, it's advising me to not do things that the person in this book should not to do. And it's very interesting for me to read it because sometimes there's awful things that can happen and sometimes the best things that can happen. To try to make friends in high school, she is telling me in this book that it's very hard to just be yourself. Miss Thelma Mousbe, ki librarian kot sa lekol, i osi tre eksite avek sa proze ki pa pe ranplas rol bibliotek lekol, me zot pou plito fonksyonn kot a kot pour benefis bann zanfan. Se ansenyan ki responsab seksyon langaz kot sa lekol ki pou sirvey The Little Book House pour asire ki i mars dapre plan ki'n ganny enstale. En proze ki ekspekte benefisye lezot lekol e lenstitisyon skoler atraver pei, osi byen ki bann kominote. Okenn dimoun ki ti a kontan kontribye liv i kapab kontakte S4S oubyen kit kot zot biro Arpent Vert, Mont Fleuri. Lapolis in anrezistre son dezyenm aksidan fatal pour sa lannen. Arnold Benoit, sa garson 19 an ki ti enplike dan aksidan Takamaka pandan lannwit Sanmdi le 12 Fevriye, in mor ozordi dan init swen entansif kot i ti'n admit depi zour son aksidan. Son lanmor i vin an rezilta kolizyon ant en pick-up avek de moter e Msye Benoit ti lo enn sa moter. Sa i dezyenm ka fatal ki lapolis i anrezistre apre sa enn ki ti arive Anse Boileau le 1 Zanvye. Lotorite medikal ti kominik sa lenformasyon avek lapolis ver 9h50 bomaten. E lapolis pe fer lanket dan en ka kot en pti garson etranze aze 5 an in ganny morde avek en lisyen lo lans Anse Royale yer apremidi. Sa pti garson ti ganny trete pour mark morde lo son ledwa lanmen ek son lestoma apre ganny large. Lensidan ti ariv pandan ki sa pti garson ti lo lans avek son paran. E dan en lot lensidan, en fanm gard avek en zonm sivilyen in ganny arete tar yer konman sispe e asosye dan ka kot en zonm gard ti ganny arete, anmenn ankour e ganny rimann pour lofans kas transpor e vole Perseverance pli boner sa semenn. Toulede sispe pou aprezan repas ankour ansanm avek sa premye sispe le 28 Fevriye. Antretan, lapolis i kontinyen avek son lanket dan sa ka. Prezidan Wavel Ramkalawan in partisip dan sizyenm some Linyon Eropeen, Linyon Afriken ki ti pe fer Belzik. Sa some in en loportinite pour bann sef deta e sef gouvernman Afriken pour zwenn avek zot bann omolog Eropeen e met fondasyon pour renouvle e ranforsi sa partenarya ant le de linyon lo pli o nivo politik, baze lo konfyans e en konprenezon kler lo zot bann lentere mityel. Sa some de zour ki'n terminen apremidi in ganny soulinyen par en seri diskisyon latab ronn lo plizyer tenm. Dan sesyon latab ronn lo sanzman klima e tranzisyon lenerzi, konektivite nimerik e lenfrastriktir pour transpor, Prezidan Ramkalawan in demande ki annan plis aksyon desizif kont sanzman klima e in souliny vilnerabilite Lafrik, osi byen ki bann pti leta zil ki pe devlope. Prezidan Ramkalawan in felisit Linyon Eropeen pour zefor ki zot bann pei manm pe fer pour redwir lemisyon gaz karbonn dioksid dan latmosfer e in enplor zot pour ki i annan korperasyon irzan ant Linyon Eropeen e kontinan Lafrik. Prezidan in dir ki i kontan pour vwar bokou langazman ki'n fer ozordi, me toudmenm in plis ki ler pour fer bann pli gro aksyon. I dir ki konman bann pti leta zil ki pe devlope, zot pe fer gran kontribisyon pour minimiz lefe sanzman klima, me ler zot fer progre ekonomik, zot ganny klase konman bann pei avek en reveni ki o, e sa i fer ki zot nepli kalifye pour ganny lasistans. In fer resorti ki bann pti leta zil i devret ganny konsidere pour zot vilnerabilite ler zot pe rod lasistans. Prezidan Ramkalawan in souliny lenportans pour toulede kote travay ansanm pour akonpli bann lobzektif konkret. Pandan bann lezot sesyon latab ronn, bann dirizan in osi diskit lo bann zouti e solisyon pour promouvwar stabilite e sekirite atraver bann rezo lape e sekirite. E nou pas aprezan lo serten lezot aktyalite enternasyonal dan Nouvel an Bref. Linyon Eropeen in akeyir plis ki 40 dirizan Afriken Bruxelles pour dezyenm zour ozordi, sa dan zefor pour sa linyon remontre son lenfliyans lo kontinan Lafrik, kot Lasin avek Larisi in fer bann gro lenvestisman e kot bokou pei santi zot pa'n ganny sipor Lerop pour bann progranm vaksen kont COVID-19. Linyon Eropeen pe ofer plizyer mwayen sipor kot sa some pour elev nivo lasante, ledikasyon ek stabilite Lafrik. Sa linyon i osi ekspekte donn son langazman pour donn lanmwatye finansman pour en nouvo kanpanny lenvestisman Lafrik ki vo 300 bilyon ero. We can expect a package of at least 150 billion euros for Africa for the next 7 years. This is the first package under our Global Gateway Strategy. And now we need you to tell us what the needs are and what the needs for the best for the people is. With this new package, we want to catalyze investments in three categories. The first, of course, is infrastructure. And there, the top priority is energy. Energy, the pathway to renewable energy, and of course the transition towards renewable energy. Mersi pour ki'n swiv nouvel e pas en tre bon wikenn.